Bir sabah namazından sonra beni aradı biri erkenden. Dedi ki siz ofiste misiniz? Ofisteyim inşallah. Buyurun. Bir yere gitmeyin, ben oraya geleyim. İyi hadi bakalım dedim. Aksakallı bir adam geldi, hacemmi. Dedi ki 15 yıldır saat 3 dedi mi öksürmeye başlıyorum. Ben uyuyamıyorum, hanım uyuyamıyor, çocuklar uyuyamıyor. Bütün aile perişanız 15 yıldır. Sabah namazını kıldım. Dua ettim, yattım. Rüyamda sizi gördüm. Televizyonu açtım, baktım sizin reklam. İnternette bu neymiş dedim, merak ettim. Baktım sizi gördüm, sizi aradım dedi. İyi etmişsiniz dedim. O zaman televizyonlara reklam verdi, çıkıyorduk. Geldi, ne kullanacağım dedi. Afrika sardunyası, kekik, iksir jel vesaire. Tamam dedi. Aldı gitti. 15 gün sonra geldi, dedi ki ben bir daha kullanmayacağım. Niye? Hiçbir şey kalmadı. Olmaz dedim. 4 ay kullanacaksın. Hiçbir şey kalmadı. Niye kullanayım dedi. Hastalanırsan buradasın, gelirim dedi. 15 yıldır çektiği rahatsızlığı 15 günde atlattı. Beni rüyasında görmüş. Peygamber Efendimiz demiş ki bu adamı git bul. Yani Peygamberimizi herkes göremez. Benim gibi kötü insan da göremez. İyi insanlar görebilir. Bize nasip olmadı. İnşallah olur. Yani ben de güzel rüyalar gördüm de Peygamberimizi göremedim. Neyse. Moralim bozuldu şimdi. Kötü insanım ben. İyi insan olmaya çalışacağım inşallah. Biz de görürüz. Ne yapalım? Ama istiyoruz tabii Peygamberimizi görelim. Rüyamızda göremiyoruz. Niye? Kötü insanım ben. Yani kötü insan da nasıl kötü insan? Yani başka birine zarar vermiyorum. Yani biz iyilikten başka bir şey düşünmüyoruz. Ama yeterince temiz değiliz. Kalbimiz temiz ama yeterince ibadet edemiyoruz. Demek ki nasip değil işte. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Afrika sardunyası 745 çocuk üzerinde denenmiş Almanya'da. Öksürük, bronşit, nefes darlığı, gırtlak iltihaplanması vesaire vesaire tedavi edilmiş. 1997 yılında akut, kronik kulak iltihaplanması, burun, nefes yolları rahatsızları vesaire vesaire 641 çocuk üzerine denilmiş. Yani 50 bin çocuk üzerinde Avrupa'da denilmiş, bugüne kadar etkisi ispatlanmış. Benim bu ıtırla ilgili bir hatıram var. Frankfurt Üniversitesi'nin botanik bahçesinde bulamadım. Dresden'i aradım. Dresden'den dedim ki var mı sizde bu bitki? Var. Ben oraya gelip fotoğrafını çekmek istiyorum dediler. Buyur gel dediler. Pelargonium sidoides Latincesi. Ben de Dresden'e uçakla uçtum, gittim, vardım. Dedim ki aramıştım ben sizi. Ben İbrahim Gökçek. Güldüler. Dediler ki gerçekten şaka yapıyorsun zannettiler. Şaka niye yapayım? Ben bu işin hastasıyım. Herkesin bir hastalığı var. Benim hastalığımda araştırma, bitki. Geçenlerde Batum'a gittim Gürcistan'a. Geçen hafta Azerbaycan'a gittim. Ondan önceki hafta Batum'a gittim. Daha önceki hafta Rize, Ayder'e ve Anzer yaylalarına çıktım. Bu cumada gidiyorum. Antalya. Dağlara gidiyorum. Bakayım dağlarda ne var ne yok. Evet. Bir sefer gittim de Kaş'ta bitki fotoğrafı çekmeye çıkmıştım. Bu mağaralar var. Mağaraların oraya çıkarken çalıdan tütünün düşmemek için böyle büyük bir yılan. Çok korktum. Yani mağaraya çıkmaktan vazgeçtim. Korkudan geri aşağı indim. Evet. Bu Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. Bunun bir de reniformesi var. Pembe çiçekli. Bu mor çiçekli. 2 türü var. Bu da büyük ıtır. Bu sivrisinek kovar. Sivrisinekleri yok eder. Evet. Bu da pembe çiçekli olanı. Diğerinden farklı. Mor çiçekli, pembe çiçekli. Bunun kökü nasip olursa inşallah bu yıl sonuna doğru Güney Afrika'ya gideceğiz. Bakalım. Para bulabilirsek. Biraz sıkıntımız var. Oraya gideceğiz. Botanik bahçeye gezmeye gideceğiz. Güney Afrika'ya. Evet. Çok güzel. Evet, Almanlar bu Dresden
botanik bahçesinde, üniversitenin botanik bahçesinde birçok bitki fotoğrafı çektim. Bana bir de bir saksı ıtır hediye ettiler. Al bakayım sevdiğim bitkiden bir tane de. Havalanında polisler çevirdi, dediler ki bu ne? Çiçek. Saksının içinde. Dediler ki biz bunun içine bakacağız. Bak bakayım dedim, ne var? Esra eroin olabilir mi diye kontrol ettiler. Baktılar ki gerçekten saksı. Dediler ya senin işin ne, mesleğin ne? Ben herbalist bitki uzmanıyım. Aa iyiymiş, güzelmiş dediler. Okey buyur dediler, geçtik. Öyle de bir polislere de bir anımız var. Tuhaflarına gitti. Bazıları genellikle böyle kamuflaj yapıyorlarmış. Bir şeyler götürüp getiriyorlarmış. Evet, burada nefes darlığı, bronşit, öksürük, faranjit, koa hastası bile var tedavi ettiğimiz. Bunların burada ayrı ayrı, hatta mesela koa nedeniyle makineye bağlı olan adamı bile Ankara'da Altıafsa'da iyileştirdik. Makineden kurtardık adamcağız. 72 yaşında. Burada o yüzlerce klinik araştırması, ayrıntılı bilgi var. İsteyen doğaltedavi.com.tr'den detaylı bilgi görebilir.